Folks, welcome to my city, you know. Jadawlaŋo, welcome to my city, you know. Ali ye n na city je le, you know. Bari ŋa ɲaato fanaŋ tandi ali la koteke, you know. So, ɲaadii le, I just have a N lafita UDP-nkoolu le so la hakilindi na doroŋ. A la United Democratic Party, you have a very genuine citizens mennu le ka UDP support. So, n ka tara n na night shift la le anyway. N ko, i la Christmas gift fele jaŋ waay. I maŋ ɲiŋ feŋko hayi naŋ jana jana, wo feŋko baa ɲiŋ, you know. Wo ninsoo meŋ be looriŋ siloo kaŋ jana ɲiŋ. N be wo le dii la i la, you know. Basail. Basail, n be ɲiŋ dii la i la gift, you know. Baa pasul la le. Janniŋ n ka futa n na dookuwo la to, n bari ŋa short video tandi ali la doroŋ. N be short video niŋ ne ke la about United Democratic Party. UDP-nkoolu, ali ye a je le ko Fatu Network ye information-o meŋ dii from the reliable sources ko Rama Sabally, a jointa NPP le, a ye a la brother follow le ka taa NPP. N be UDP-nkoolu, n be danda la a la kuu kiliŋ doroŋ ne la doroŋ. United Democratic Party la militantolu, they are very loyal to the party. And then ali kana soŋ moo ye ali sondomoo domo. Ali ye a remember le, right after the local government elections, a group of individuals in collaboration with Mamadou Sabally, with a media outlet. I la aim and objective was, anyway, wo te work la silaŋ, it is past and gone. But n be meŋ fo la le, wo le ɲiŋ ti ko, i fintita le, when Talib Bensouda was, Talib ye a la appointment-olu ɲiŋ ke KMC. Itolu moolu le fintita niŋ i la taaliboolu. And at that time, ɲinnu le niŋ moolu ti mennu ye a loŋ ko i niŋ Mamadou Sabally be kuu kiliŋo le kono. N ka meŋ fo ali ye, nte ŋa a loŋ ne, because among them, moo bi jee le meŋ ye a loŋ ko a ye nte contact naŋ ne personally. A ko n ye ko, ali ŋa i la agenda push. No, Gambians are very interesting, you know. So you know what I mean? I ko n ye ko, you know what? You have to join this crusade to support their agenda. What agenda do they have? Biriŋ i ye wo bee fo n ye, n te wo disclose la jaŋ, you know. Anyway. So n te wo disclose la jaŋ. Biriŋ i ye wo fo n ye tumoo meŋ, n ko i ye ko, fo wolu be United Democratic Party bulu baŋ? Anyway, n te jamfa la wo dulaa to. So, ŋa a je ko niŋ i maŋ beŋ kaŋ na wo dulaa to, I went on my platform. N ko i ye ko, alitolu meŋ ka Talib Bensouda la appointment-o, ali ka a criticize for Yankuba Darboe, wo la appointment-o Brikama Area Council. Is that fair? To them, that's okay. You know what I mean? Biriŋ ŋa wo je to i la kumoo to tumoo meŋ na, n ko all right. Alitolu ye ali la special agenda le soto. Nte maŋ tara wo kuu to. Nte UDP la kaŋ kiliŋ, nte be wo le to, you know. So, i ye muŋ ne ke? I ko Talib Bensouda wo la appointment, i ye wo criticize le. Nene ɲolu, MC Cham ɲolu. MC Cham aniŋ Ramu Sabally, jumaa le competent? Jumaa le faŋo ye follower soto? Jumaa le faŋo ye a la competency ɲiŋ soto puru ka taa ka dookuwo ke Gambia daa wo daa, any institution? A fuuta ɲaa wo ɲaa, Nene Gomez is educated. MC Cham la educational background maŋ wo loŋ, bari a fuuta ɲaa wo ɲaa, Nene Gomez at least has a little knowledge meŋ ye a loŋ ko a si Gambia diŋ jamaa nafaa noo wo la. Bari i maŋ naa daŋ wo la de. Biriŋ n diyaamuta Yangs la appointmentoo la, n ko i ko Ramu Sabally, wo be muŋ ne naati la Brikama? Ramu Sabally, ka Ramu Sabally appoint in Brikama Area Council, wo ye ntolu Gambia diŋolu nafaa muŋ ne, sako ntolu West Coast nkoolu? Wo le ye a tinna n ko Yangs ye ko, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be i mislead kaŋ. But ali ye Yangs loŋ ne. Yangs is very smart and educated. Yangs can never be misled by self-interest individuals. Just nte faŋo la own opinion le wo ti, n taata n ko Yangs ye, n ko a ye ko ɲinnu mennu ye a loŋ ko i be i neenee kaŋ, i be i mislead kaŋ, i te i ke noo la alikaaloo ti. Bon, n na jamaa faŋo be dimi la le nak silaŋ, you know. N ko i ye ko, ɲinnu mennu ka weewee kaŋ teŋ, i te i ke noo la seefoo, alikaaloo ti sako seefoo. Bari biriŋ i ye wo loŋ tumoo meŋ na ko n be meŋ fo ke, a ye itolu lelu maa, wo groupoo moolu, i ye muŋ ne ke, i la taalibendiŋolu le kii kaŋ. I la taalibendiŋolu naata muŋ ne fo n ye? Huh? Ali ye a remember le ŋa meŋ fo ali ye. Gambia diŋolu buka i lamoyi Mark Janneh la. Nte, I'm real. Nte, I cannot be fake, you know. Ali ye a understand? Biriŋ ŋa wo fo i ye, n ko Yangs ye, Yangs, ɲinnu mennu ye a loŋ ko i ye groupoo form, i be i nooma, i ko i jikita le, itolu, they have the media backings. Bon, a media backing team. I ko with that media, they will be able to sell Yangs la agenda or whatsoever. N ko i ye ko, you know what? Ntolu ye Yankuba taa le, Yankuba, Brikama Area Council. N ko Yangs ye, Brikama Area Council, i ye kuu wo kuu ke wo dulaa to, i be meŋ ke la, i la developmentoo, i la agenda ye meŋ naa, i niŋ meŋ naata Brikama Area Council, wo le be ke la feŋ ti saama. Moo kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ko a si i ke noo alikaaloo ti, i ye a je. I la taalibendiŋolu kii naŋ. I ye i la taalibendiŋolu kii naŋ ko, nte la wo diyaamoo kono, n ko Yangs ye ko, ɲinnu mennu faŋo be wo fo ko ite, hani kayitoo faŋo te wolu bulu. Bari yaara faŋ, wo groupoo moolu ye taalibendiŋolu le soto, i ye i la taalibendiŋolu kii naŋ ko, i ko, i ka a fo nte ye ko, nte meŋ ye i miira nte ambassador la. Nte la a diplomatic corps like me, you know. I ka a fo n ye ko janniŋ i ka tu musu ɲimmaalu nataaloolu post la, ite faŋo la musoo topatoo la. Nte la musoo be liifiriŋ jaŋ ne, you know. A be heart of Berlin jaŋ ne, Berlin. N ko, n be kuma kiliŋ ne fo la. Ali, Youssou Ndour la musoo. Youssou Ndour meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti, jali kenseŋo. Fo ali ka a la musoo je online? Ali ka Youssou Ndour la musoo je la ka tula populist la dulaa. Nte la musoo mu honorable le ti. A buka taa wo ɲaama wo ɲaama. Ka a fintindi wo ɲaama. Fo muŋ ne be keriŋ? You have to pay me. You know? The admin, very good. I ye adminoolu loŋ ne. Masai, Masai, you are very funny, man. Yeah. I ko, because nte la take on Yankuba la wo issues, Ramu Sabally ɲolu la appointment, because n bota i la groupoo le kalama. N ko Yanks Darboe ye ko, focus i la dookuwo la, ɲinnu mennu ye a loŋ ko i be i daa la, i te i ke noo la feŋ ti. And I was aware that ko, i niŋ Mamadou Sabally be kuu kiliŋo kono nuŋ. Fo bii wo le maŋ naa finti. Bii a fele n vindicator. I'm walking like a lion. Bii wo le maŋ finti baŋ bii? Wo le maŋ finti. Bari bii, wo moo kiliŋo le naata naa biriŋ Mamadou Sabally taata. I ye muŋ ne ke? Wo Gambianoolu kuŋo buka yele noo. Gambianoolu ɲaa te yele noo la. Gambianoolu buka observe. A maŋ ke bee ti de. Bari ali i lamoyi naŋ ne doroŋ. Ali be kaŋ ne lamoyi naŋ, ali be observant. Read them. I maaɲaalu jiibee. They are now trying to distance themselves from Mamadou Sabally because Mamadou Sabally moved to NPP. Mamadou Sabally meŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu be the same group le kono. They have a special agenda ka UDP tiɲaa. Bari i maŋ a je bii, i finta naŋ bii. Nte be jaŋ ne, I'm still, I'm walking like a lion, you know. Anyway, n be naa le jaŋ ne, n futata, n ka ali la dookuu dulaa je. Ali la dookuu dulaa je, n futata jee le saayiŋ teŋ, you know. So n be night shit le, night shit. Goddamn shit, you know. So niŋ alitolu te diyaamu la jaŋ wo, nte ka a yitandi ali la ko, you know what? UDP diŋolu, ali be observant. Ali be a make sure ali ye observe. Ali kana soŋ moolu ka ali use. Moolu kana depend ali kaŋ, ali la resources, i ka ali la mining domo fanaŋ. Ali be ali la resources ɲiŋ bondi la puru party ye taa ɲaato. Moolu kana loo ali kaŋ, i ka ali la mining domo. I ka ali la kodoolu domo. I ka baluu ali la. Niŋ wolu taata fo independent luŋ meŋ na, niŋ i ye ali damfu. Haa? Niŋ i ye ali damfu. Schoolboy. Schoolboy, i ye a loŋ nte be ɲaameŋ, Schoolboy. Schoolboy, I cannot be a fake, you know. I'm real. But I'm real. They know what I'm talking about. They themselves know. I be Taliban, ali la Talibandiŋolu kii naŋ n kaŋ. N ko, ali la Talibandiŋolu kii naŋ n kaŋ, why? La Talibandiŋolu, you know? I ye a loŋ kuu kiliŋ ne ka n tonkoŋ baake. Moo kuu ndindindiŋ wo le n tonkoŋ nuŋ, you know? N lafita taa la nuŋ ne, so I want to elaborate more.